Товарищи, сегодня мы собрались на нашей госдаче, чтобы обсудить важные задачи пятилетки. Видза оланныд, дона зрительяс! Талун ми петкӧдам тіянлы нёльӧд эпизод «Сталинскӧй дача» вылын, Рица ты вылын. Мый тані выйым? Тані выйым зэв мича куим спальня, но ме сэтчӧ ог пыралӧй. Зэв интереснӧй туалет, кӧні эм трофейнӧй немецкӧй ванна. И дерт, медся главнӧй тані сійӧ вӧр-ва. Гашкӧ, татысь тыдалӧ озеро Рица. Тані шойччывлӧмаӧсь быдсяма государственнӧй бонзаяс. Наталья Игоревна Моторина, Иосиф Виссарионович Сталин, Никита Батькович Хрущёв да мистер Брежнев. Сейчас ми улас лэччам да петкӧдлам тіянлы, мый выйымӧсь. Кутшӧм красотаяс. Ок, туристъяс. Разрешите? Разрешите, да, мы пойдём. Оп. Тані ми лэччам лестничасянь. Тыдалӧ, уна туристъяс татчӧ волӧны, входыс улӧ 150 шайт. Парковка, экскурсия, да, фотографируйтны позьӧ. Тайӧ донсьыс. Тані зэв мича фонтанчик. А тані миян петасны ты дінӧ. Вот кутшӧм мича лун аддзывліс пыд асыв товарищ генералиссимус. Сійӧ волывліс татчӧ витысь да шойччывліс ёнджыка гожӧмнас. Вот верманныд видзӧдны. Просто лицо фотка. Мӧдлаӧ берег вылын вӧліс сылӧн, мый сылӧн вӧліс, кабинет. Кабинет вӧліс. А эстӧн сылӧн вӧліс кухня. Катерӧн вайлӧмаӧсь. Что лёк дуксӧ эз радейт. Мый ещӧ висьтавны? Йӧзыс уна, волӧй, зэв мича. Наташа, может, вы тоже что-нибудь скажете? Алёш, сфоткай меня, пока не помню. Сфоткай меня, пожалуйста. В общем, видзӧдӧй водзӧ миян приключениеяс. Эн вунӧдӧй ыстыны 10 шайт Яндекс Деньги вылӧ. Видзӧдӧй Коми ТВ канал. Став бурсӧ. Сфоткай меня, пожалуйста.